Vbọ emwi ne ẹmwata rẹn, eke ne ẹmwẹ wẹn ye mwẹ vbe orhiọn, ọ kpọlọ gbe. Ẹmwata. Hey, vbe orhiọn mwẹ, ọ ye ne u lakpa gbọgiọ ye ọmwa obọ. Ne ogieva vbo? Vba o, ọ gbe mwẹ vbe ova mẹ. Ne ogie a? I sẹtin gie ẹre fo, mẹ ọkpa rẹn vbene ẹmwẹ wẹn ye mwẹ vbe orhiọn. Wẹ sẹ ne u na rre tama mwẹ, I ma te rherhe rẹn vberriọ. Iya, ọ khẹke ne u rẹn yan. Rhunmwuda wẹẹ, ẹmwẹ wẹn ọ ru mwẹ rhirhirhirhi. Yayi a wa ẹwẹ vbọ. Ẹo, ọmwa gha la ẹre, odẹ vbe na guan vbe yan. Rhunmwuda, okpia gha ru ẹmwẹ okhuo gbe vbe ne u ta ẹre la na, iku ni, ẹ mobọ ikpọtọ. Rhunmwuda ọna, I ma yayi I gha sẹtin. Lahọ ghẹ gui, lahọ ghẹ gui. Vbene ọ ye mwẹ vbe orhiọn ya mwẹ ta vberriọ. Rhunmwuda wẹẹ, I gha wa ghe ruẹ ghe ose ruẹ, ọ ye na miẹn te I da ayọn. Ose ne egbe okhuo, emwi kẹkan, ẹ i ni ya khin. Wẹ emwi ne ọ rre mẹ khọe. Sodọ a, sodọ a re. I rẹn vbe ose khọe o. Sokpan ọkpa ẹre nọ, vbene ose kherhe ma na debọ yin mwẹ, ọ zia dẹ mu ye owa yan. Rhunmwuda wẹ okpia ni ọ tae wẹẹ, ofi na mu okhuo na ru ẹmwẹ ọgbunu, ọ sẹ ne egbe a ka ba kẹ, rhunmwuda okpia ne ọ gele ru ẹmwẹ okhuo ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹ lele okhuo ni gbẹkẹ vbe oha o, I wa wẹ. Ofi ta, I khian do kpa sẹ kpa ta. Ẹ, mudia, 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 iye mi nọ. Mi miẹn o. Erhan ọ wa. Erhan ọ wa. Erhan ọ wa. Wẹ sẹ. Osasogie! Inu wa gba gbe okiekie ra? Sista Sophia nọ ma gbe okiekie o. Epa dọmọ, te ima wa. Gu nuẹn ni. Lare. Uwẹ ọghe ọmwa na nọ de gui rọ hẹ mẹ khian. Ẹ o. Ẹ ko, vbene uwa miẹn itan sẹ na. A? Ẹ u na bubu lele ovbi mwẹ. Vbene u gọ khian wan hia mwẹ. Epa, a ghẹ gu. Wẹ mwẹ sẹ owa. Ah, no wonder. Mẹ a mẹ hiẹn ne ọvbokhan ya wa. I te wa wa lẹ giẹgiẹ, wẹ de ye ke wẹ. Move! Ẹ, lare wẹ. Igho ne u gha vbe yu ọbọban o. Wa 500 naira na, ọ bu tọ wẹ ya cash card kin. Lare. U ma de agbọn wẹ, 500 naira na. Ah? I ya gi iye ruẹ rre ni. I ka tie uwa ne ọ mu okhuo hia fẹ ne irẹn wẹẹ, ọmwa ke fi owẹ la compound mẹ na. U ma de imoto erha hin, ne I sọ na rrọọ, ne mitan mitan vbe ẹwe ne ọ kpoto ni, ẹwẹ rhia die compound mẹ, my very self. Gate man! Wẹ wẹ ne iran kẹkẹ nẹ? Okay. Iye, ẹbọ ẹse vbe ya mu efoto. Ya gie ima vbe dolo, ọmọ na mu gu mwẹ. I kue. Gu nuẹn ni ne ọ ma ma ni, ne ẹmwẹ ọmwa ne u gu ọmwẹmwẹ ye. Ihi, ọtẹn uwẹ ne ọdiọn wẹ wa gbunu yọ ẹre ni vberriọ. A nu sakan mwẹ dan. Ẹkpo ne ọ rẹrẹ ni ẹ ka silo gu uwẹ ne ọ vuọn owa na, wẹ lu eya fo nẹ a? Iye, ẹghẹ na ọ ya zẹ yọ mwẹ re. Te wa khẹke ne I wa vbe khian rẹn, rhunmwuda ọ gberra ẹghẹ na nẹ, ẹ ghi zẹ yọ mwẹ re. Ọmọ rhọkpa i zẹdẹ gbọvo mwẹ yọ. Iran na gbọvo wẹ. Wẹ ma rẹn sẹ ne ọ yo. U yo ne uwẹ vbe ya mu gie ọmwa ne uwẹ miẹn na rẹn vbene ọ ye hẹ. Iye, mẹ a wa la ẹvbo ebo nẹ, e jeep ọ wẹ khian hin. Ẹ vbe ọghe unu, ẹ vbe ne a ba vbe ta. Ma ta gele wa nọ, erriọ a ta. U rẹn wẹ ovbi aleke a gbe ukoko ewẹn dee. Ọ wẹ keke ọ gha rrie ẹvbo ebo, ọ wẹ iran na rọnmwẹ ọdọ. Ewẹn i ladian fo nẹ fẹ ẹvbo, ọ wẹ ke Ibadan a rrie odọ. Ewẹn i dele nẹ ghi vbo. Ọ wẹ kevbe irẹn na rhirhi miẹn ọdọ, ọ wẹ irẹn gha rọnmwẹ, ọ wa wo werriẹ irẹn nẹ, ọ wẹ irẹn mu egbe, rhunmwuda ne ọ fe ye iko, ọ vbe fe rre. Vbe yo ne I ya kha ye? Te uwẹ ho wẹ te a rre ẹvbo otọ vbe ẹvbo ebo a? Eo, ghe wẹ ye. Ye, enu a ya gbe isẹ ye wẹ, isẹ o, ọ ma mẹ o, u mẹ dẹ na kha sẹ rọnmwẹ unu ban. Isẹ o, isẹ, isẹ. Sẹtin wẹ ya sọ, isẹ. Ye o. Erha imẹ ni, e te ka vbe iwe so ya de ye a? I ma rẹn o, I ma vbe rẹn, ọ rre ban nọ rẹn. Ibi ba wa rhie nẹ, ọ wẹ you are mad. I wa gbua. I will just kill you. Bloody idiot. Ẹ wa mu. Lare o, erha uwẹ wẹ gie na. U ma, u ko na ọvbokhan. Ma vbe rẹn vbe ọ vbe kenu vbe rhie na. Esther. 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 Saidaki vbene vbene. Tota. Hi, love. It is me, Edeki, your lover. I know it takes two to tango. I want to let you know a day without you is like a day without sunshine. It is better 10,000 kingdoms are destroyed for me to lose you. I love you, baby. Thanks. Yours, Edeki. Hey, ya tama Edeki wẹ rere ma gba. Vbọ ghi khare? Ọ wa gu mwẹ tọ ni ma wẹ. Erha rre owa? Ao, I ma judge iran ọkpa rre owa. Iran ọkpa, eh? Eh. Uwẹ sẹ, eh? Wẹ a khian, khian tobọ mwẹ bọ ya rrie evba. Eh. Osasogie, emwi ya ye. Edeki, ọ ma muẹn. U wa do werriẹ vberriọ ne wẹ sẹ egbe ọnii rre. Ẹgbẹdẹ wẹ gbegbe. Osasogie, a wẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn, ọ i gie ọdọ ne ọ rhie ẹgbẹdẹ ni mẹ ne I ya ru emwi kemwi ne I ru yan. Ẹdẹki, do gha rrie owa, rhunmwuda erha na do vba vbe emwa na, egbe ẹre rrọọ re, do gha rrie owa nian. Ghẹ mwẹ ne u ta vbe unu, ne I wa rrie owa yan rhunmwuda wẹ ne erha do vba mwẹ emwa. Ọ wa wẹ te mwẹ kẹkan. Osasogie, I ghe ekpesẹ ne ọ yan ẹgbo. Deghẹ imẹ ne Ẹdẹki na rhunmwuda okhuo ne ọ mu osẹ vbene uwẹ ye ye ghan. Ẹzẹ ikpoba ye ya sa mẹ yan, ẹ rhọkpa gbe imẹ egbe. Ee, I wẹ tama wẹ, erha na do vba wẹ emwa na, ọ do vba wẹ. Yes. Ọdọmọ. Ee, ẹmwẹ ne u tama ke la wa wẹ egbe ta. I wẹ di na rhunmwuda okhuo ne ọ mu osẹ ye ghan, ẹzẹ ikpoba ye ya sa mẹ. Beautiful. Osasogie. Sir. A kue gate ni. Ee. Ẹmwata nọ, vbene uwa ta ban zẹ. A deghẹ u na vbe rhunmwuda okhuo ne uwẹ ruẹn sẹ, gie a khian bọ ruẹ kua. Ẹzẹ ikpoba na ya sa mẹ. Baba, iba. Gẹgẹ! Dugbe ọmwa. Ẹrọ mu orhiọn vberriọ, ọ dẹn ya gbe, iba ta pala wowo. Pala wowo, yo sa wa rinmwian ruẹn. Lahọ, iba ta ẹrọ mu orhiọn. Idanmwa, ọ dẹn ya gbe, iba ta ẹrọ mu orhiọn. Obọ ne ọ bẹrẹ aro. Ọ na khin na. Ẹ wẹ lahọ, erha mwẹ da wu, lahọ. Erha da wu. Uwa i ta sin. A do rhie orinmwẹ, ne imẹ ke na orinmwẹ nuẹn. Baba. A wa bera ni ọ lẹ emwi wa. Gẹgẹ ni obọ ni otọ. Baba, lahọ, wo, I ghi dee, iba ta. Wọ́n ní gbẹ̀sà pa. Ẹ wo, ẹ wo. Ẹ rhie otọ ni. I ghi danmwẹ lahọ, wo. Ye, ye otọ, a ma rẹn ne ọ de mu tu ghe igbe ya mẹ ma. I ghi danmwẹ lahọ, wo. I la ẹmwẹ na. Uwu rẹ dọvbe. Ẹ, I dọvbe la ẹmwẹ na dọvbe. I rre. Mo yan hu, ma ga yan hu. Gẹgẹ! Mo yan hu and say after me. I ban this house in Jesus' name. I ban this house in Jesus' name. I will never come to this house in my life in Jesus' name. I will never come to this house in my life in Jesus' name. Amen. Amen. So, wa ta yan egbe yan egbe, then wa march. Let's go. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Amen. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Amen. Ẹkun yo, wẹ na fi ẹkun yo rẹ. Ma yo na fi ẹ. Ẹkun yo rẹ, ẹ o khian fi na. Yeah. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Amen. Let's go. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in my life in Jesus' name. Amen. Continue. Continue. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in my life in Jesus' name. Stop. Amen. You will have swear. I ban this house in Jesus' name. That is very. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Holy Ghost, Allah. You will have to. Uwa you will have to. I ban this house in Jesus' name. I will never be there in Jesus' name. Thank you. I ban this house in Jesus' name. Enter this house in Jesus' name. Amen. Get out of this place. Idiot. Oh, with me. Wọn ma mu rhie ma mu owu mẹ, retired commissioner of police. Wa de va ẹwu a. Ọ ye ẹre. Vbene a wẹ. Baba o. Ọ de ọghe uwa. Mummy, la wẹ. Irẹn ghi kakabọ rhie abọ uwa vbe baba, la yabọ mwẹ. Ma miẹn wẹ ni, wẹ ban ọgọ dẹ. Dọmọ, baba. Frank. Wa ho. Iwe wa ho. Ọvbokhan kue khama ẹn nẹ ghi rẹn dee. Ayokhuo nọ. Baba, la, de I ru emwi ne ọ ma gba vbe odaro ruẹ, ọ khẹke ne u tie mwẹ ne u khama mwẹ zẹvbe. Ẹ i mẹ ta na, etẹlẹ ọre a wanrẹn egbe, ẹ i ru ọghọ nọ. Ẹ baba. E capital ọmwa o, ọ ma zẹ ebe. Ẹ, wẹ tama ruẹ, owa ọmwa gha mu mwẹ, ọ gha na erhunmwu, I gha wia sẹ mwẹ. Wa miẹn, u na yin yangan yangan vbene ikhuo rhie owa na, egbe orinmwi, erha ima na fi werriẹ, I werriẹ vbe suẹ rae. Is that clear? Yes, sir. Nonsense. Mummy, ẹ sẹ wu rẹn dia? I ma rẹn o, la wa rẹn yo. Isọkẹn. Isọkẹn rre owa na. Isọkẹn, ọ sẹ nọ. Do ghe. U te wo te na fẹn ma gbe. Ẹ o, wọn ihọ mwẹ kue bọ na, vbọ sunu? Last guard, check up. Vbọ sunu? Yọn. Mẹ ma khama uwẹ. I ma khama uwẹ Frank wẹ black and white nọ. I ma khama uwẹ. Vbọ sunu vbọ o? Yeah. Vbene imẹ ye, mẹ te wegbe vbe fua ne okpia, vbene u ya mu egbe fua ne Frank. Ẹ sunu nian. Ariowa, ariowa. Ẹ ne wa ni ne egbe ma mu wa gbọn. Vbe ẹvbo ni gbe mẹ, vbọ khin? Ọ miẹn emwi yua o nẹ. Ọ wa miẹn emwi yua o. Vbọ o? Wẹ ma rẹn họn. U ma rẹn họn wẹ Frank mu okhuo vbe ẹvbo ebo. Ẹ o, a tama wẹ. A vbe tama mwẹ ra? Ẹ gha ma mwẹ nian, e Frank wa da yan uhunmwu ẹre vbe odọ, ọ filo ọgọ kua, ọ ghọghọ, ọ wa ghọghọ, vbe ọvbokhan iran do mu iran rrie ẹvbo ebo. Wa rre emwa na, wa do ẹki aro ẹmwẹ. Unu Ẹdo ya. BBC. Business Center, wọ kpa. Gọna. Emwi a gele wa kha ugele wa ye. Emazuọkọ @yahoo.com gele wa hin. Vbene iran gie wẹ ye, wa de yi na. Ke iwinna egbe a muẹn. Ke iwinna egbe a muẹn, osiẹrẹ. Ke iwinna egbe a muẹn. Ye gele. Frank mẹ wẹ o. Tete mi e Frank je o, tama mẹ. Ki o tama mẹ. U yere ba. Ẹ mẹ wẹ ni, ẹ ni na do tama mẹ. Eti mi ẹ, mi ẹ, mi ẹ. Frank. Frank! Dugie ne iran wẹ ọtẹn mwẹ vbe dẹn. Wẹ gua tuẹ ọmwa. Ọnii mu ruẹ dina. Emwi rhọkpa sunu, wa họn. Fẹko gie wa ye vberriọ. Fẹko gie wa ye vberriọ. Rhunmwuda ma tama mwẹ wẹ u mu okhuo vbe ẹvbo ebo. Gie nene okhuo khian do mu arriọ ẹvbo ebo. Wa ru ẹmwẹ egbe mẹ dẹ, ẹgẹ sunu. A khama wẹ, ọ gha te a ye vberriọ, ọ de emwi rria. Uwẹ? I wẹ ọ gha te a ye vberriọ, ọ ma de emwi rria. Frank, wa hae? Ẹ danmwẹ egbe uẹ ghe. Wẹ ni ta na, ghẹ danmwẹ egbe uẹ ghe, my dear. Rhunmwuda emwi ne a ya bọ mwẹ, ẹ i gbe ọnọna. I gha ruẹ, vbe ọ khian ghi sunu? Ẹ deghẹ ọnii, ehia tama ruẹ vbene a mẹ egbe gui ne ọ ya wẹ ma tọ ẹre. Ẹzẹgiẹ, ladian. I wẹ ne u ladian. Ọmọ hin tama mwẹ. Ọ i nọ ta. Ọmọ hin tama mwẹ. Frank, ẹyin vbe nian? Gẹe, rhunmwuda na wẹ mẹ wẹ, ọ sẹ ọ na balọ mwẹ egbe vbe nian. Dọni. Gẹe, a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ ye ọmwa khin ne kherhe ne ovbi a gua ni, I gu ọmwa duẹ, Ẹzẹgiẹ, ladian. Ọni sẹ. I wẹ ne u ladian. Ọ ma sẹ vbe nian nẹ. I wẹ ne u ladian, dọni gbogbo na, ne I wẹ ladian. Onia. Lao, lao, lao. Ladian. Ọ ma sẹ vbe nian. Ẹ tobọ ni de kan mẹ, obọ wẹ a gua mẹ. I wẹ ne u ladian, Ẹzẹgiẹ. Ao. That's the door. Out! All right, then. Wa be yọ wa bu huan vbe agbọn. Urha ma tuọ mwẹ, wẹ ghe, ọ wẹ de mu wa họn. Idiot. Tie bọdọ a ghe disturb mwẹ. Ẹ i ya rrie, du wọn nu wọn nia, ẹ i ya rrie okhuo nia, ẹ i rrie nikhin, okhuo ẹre nẹ nọ, ọ gha vẹ ẹvbo avbe agbọn. Daddy, wọ́n sábà wà wà wà. Daddy. What's going on? Daddy, egbe mwẹ yọn. Egbe mwẹ wa yọn ye na ghe na ku arrange bag. Daddy. Egbe wẹ ne ọ yọn ni. Jesu ne ọ ya khian ne khuẹrhẹ ne ọ furre vbe amẹzẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ. Wẹ guan vbọ sunu. Isẹ, Daddy. Lagala wa. Ẹ na gba vbo yo. Ẹ tẹ vberriọ ni. Tota. Tota. Vbọ sunu? Daddy, ọvbokhan okpia ne a tie ọmọ wẹ I rhie mwẹ. E ghaghara. Hey! Ghaghara. E ghaghara. E ghaghara. Gba uso. Ah! Te uwa gue a? Heo! Te ma tama mwẹ rhunmwuda. Vbene ukpọn ne ọ fo wa iwẹn, erha Jesu wa oghe, ẹ to ghe ma mwẹ. Daddy, I to ghe. I to ghe. I to ghe. Okhuo ne ọ mwẹ mwẹ ẹvbo ebo, ọ dẹ ọghe iran do miẹn mwẹ re. Ọvbokhan okhuo ne ọ mwẹ ẹvbo ebo. Ẹn. Dọlegbe die owa. Ẹn, ọ wẹ iran do miẹn mwẹ re. Ọ wa do miẹn wẹ fẹ. Ẹn. Ẹn, ne uwa gba vbe gha re. Ẹn o. Ọ wa do miẹn wẹ re. Ẹn. Ọ do miẹn wẹ sẹ Jesu. Ugbẹn wẹ iran do miẹn wẹ ọdọ sẹ Jesu. Ọdọ ne uwẹ ye ye ẹguae Jesu. Ọdọ ne uwẹ do kpe yin ye bi Jesu. Wa ghi ho na wẹ nian. Daddy. Iyọ ne u gu mwẹ mu erhunmwu kọe. Ne a gualọ dobọ ẹre, ọnii kpa kpa nọ dan. Ne ọ gualọ dobọ ẹre. Ẹn. Ẹrriọ nọ. Ẹn. Ọmọ na sẹ Jesu, vbene uwa ye ni zẹ, u diguẹ nian. Ne u tobọ mwẹ khama Osanobua, dọlegbe ye ẹre, u hi mwẹ ne u hi, vbe ẹguae Osa, vbe udiagbọn. Vbene u ya khama ẹre, wa do yin vbe agbọn, dọlegbe ye baba rre. Sivbe avbe dọlegbe yi nian, ye unu ẹre, ye unu ẹre khama ẹre. Talk to God. Ee! Baba, danmwehọ wẹ. Hey! Ko, ko, ko. Gi, gi, gi. Ku, ku, ku. Ma, ma, ma. ya mwẹ ne esu na rẹn vbene ima le erhunmwu ẹre na. Ọsẹkẹsẹkẹ. Eo, Baba vbe eni Jesu Kristi. Amen. Osikpa ne ọ tae, ọ wẹ te ọ ru eghi vbe, ọ zẹ ne ọ na nẹ Baba, ọ fi oru yọ. Baba, wẹ ọ yi ima dia agbọn, u na ye ẹmwata, u na ya wu ima. Oh. Oh. Ẹmwẹ ne agbọn, iran na ye ibiẹ gbalẹ ẹmwata, iran na rhie okhian ko. Baba, rhunmwuda ọnii nian, I ya ye ẹmwata gbogba gha mọ na. I ya ye ẹmwata gbogba gha mọ na, in Jesu Kristi. Amen. Baba, ẹmwata gbogba gha nẹ. Keke ne okhuo ne ugbe miẹn ọdọ ni kede. Ọ ma na ye ẹmwẹ ọkpa. I say push and go! I say push and go! I say push and go! Push and go, push and go, push and go! In the name of Jesus. Amen. Ugbe miẹn ọdọ ni na ga mọ. Ọ na wẹ ne irẹn zẹ itan ne irẹn a die owa ni. A ta ọkun dọla euro nẹ. Baba, ọ try. Iyagẹgẹ wa giagia ni Jesu Kristi. Amen. Iyagẹgẹ wa giagia ni. I pisi sẹ. Amen. I pisi sẹ. Amen. Oh Father. I pisi sẹ ni. Isekoko, isekoko, iyeleke isekoko, isekoko, isekoko. Iya, a de dustbin. In Jesus' name. A de dustbin ba. Ọmọ na ye ne wa dustbin. Sokpan abọ ma la egbe. Ọ zagha. Dobọ la egbe. A wa bọ ẹre ni Jesu Kristi. Ọ zagha vbe agbọn stupid thing. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Father. In Jesus Christ name. Amen. Bye bye. Awe, lobọ gba ẹ, gualọ izọ kherhe, gualọ izọ kherhe Jesu otọ kekpa. Thank you, Father. Yeah. Wa khian rhie emwi ne Jesu, vbene u ho ne ọ ru emwi ọkpọlọ nuẹn na, emwi ne ọ vbe vuọn ọmwa, ma wẹ ne u mu ya vbe sokpan, something close to. Odin ne ọ rre ma khian tie igho ne ọkpọlọ, ọ wẹ bu bu bu. I'm not trying to. Thank you, Father. Sọkẹn, eto wẹ na wa di unu banbanna. Ah, I ma ye okhuo ni gua ru otọ ẹse. Wa ghe, iya, you are change obọ. Ọ na rere di ugbe, just look at. Yeah. Mommy, Reverend William miẹn vision mẹ. Ọ wẹ ne I fast and pray for 3 days. Ọ rhie 5,000 mẹ ne I ya dẹlẹ emwi hia lo. I'm sorry. Egbe igho vberriọ, ẹgun mwẹ rre owa na. Wẹ na wẹ ne I na miẹn ne I hia lo. Vbọsẹ u na miẹn? Ne uwẹ ya suẹn azọ sẹ okpia, wẹ rhie ẹgun mwẹ ghe vbe owa na ẹdẹ ọkpa ni rẹn. De ru mwẹ wan? Mommy, a miẹn eke ne uwa vbe ya ta ẹre. Yes o, vbọsẹ na ta ghe odọ ẹre? Ọ sẹ egbe igho ne ọ bu mwẹ die owa. Lare, efi erriọ wẹ khian, ẹ rhie igho nuẹn. Ẹmwẹ igho, levba sẹ evba, ekhue ghi muẹn. Hey! Ọ vbe ekhue wa nọ. Kakabọ. Gunue! Gunue ne ọ ma ma ni. Ekhue muẹn, vbe ọ rhie unu ima yan wa gẹgẹ a lọ. Ọ ghi sẹ egbe igho ne eba ekhue khian muẹn. Ọ ni a ta na. Ilare, ilare na do ta fo, de na i ta vbọ na. Ni a ta na, te ma rhie igho mwẹ. Wa lo lọ a rhie, ẹhẹn, i muẹn. Ọse na gba bia nẹdẹ. Ah, imẹ wa wa obi o. Ala mu ẹye ta. Mẹ de sọ àwọn ọ̀rẹ́ ò dọ. Imẹ ige o, mẹ wo lukẹ, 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 lukẹ gọ e. Ah, wẹ yo wa mẹ mi kpọ ma. Ah, ya yo ha mẹ gbẹ, mẹ gọ na wẹ ye. Pẹrẹ. Ọ ka vbe rre owa na, ni ẹko adọ na ke. Ẹ, ikede, o mẹ vbọ. Oyọ ko yọ, itila. O mẹ vbọ ghẹ, ẹghẹ nọ. Ukpo na wa vbe fo na. Ọ ma gba nẹ. Ọ gba nẹ na, gọe. Uhunmwu ọmwa gha si ukpo, a ghi kpọnmwẹ Osa ne Udazi. Ẹmwata ni khin. Ne ọ ye egbe na mwẹ. Ẹmwata nọ. Erriọ a wa do ọna wa khian. Vbene ọ khin vbọ yi? A i zẹ vbe ọdafẹn, a i zẹ vbe ovbi ogue, a ke ya wu, ne ima wa ye na. Ẹ i na tae. Gha ta evba, wẹ wa ta evba, ghe ẹghẹ ne ọ rrọọ, ẹ ma wa lo na ne u zẹ odọ bọ. Ẹmwata te nọ. Ẹghẹ dẹdẹ rrọọ. Ẹmwata nọ. Ẹghẹ ne ọ rrọọ, ẹ ma lo na zẹ odọ bọ. Ẹ i winna ọnii ọ ya mwẹ rre. Ivbi ni do va do tama mwẹ wẹẹ, I gha ye okẹ Ẹdo. Vbe ẹghẹ gha rrie Ẹdo gbe ota vbe ẹdẹ nẹ. Zẹ vbọ ẹse i rre ba. Okẹ Ẹdo. Ẹ wa vbe lẹga ne iran gba ye ẹghẹ na. Wa ya ru okẹ Ẹdo. Kevbe ọmọ na sẹ mwẹ, mẹ rre owa ighẹ ọvbokhan gua rhulẹ gha gua, ọ ghe yi. Ọ wa te mwẹ ne ọ rre Ẹdo gie ọhun na do tama mwẹ wẹẹ, ovbi ẹre ne ọ rre ẹvbo ikpoto ke ẹvbo ebo ghọ rre. Gha gu irẹn orhiọn miẹn mwẹ, ẹ i na bu ẹgba do. Ah? Ọgbọ tie vberriọ. Ẹ wẹ na viọ oya, viọ egbe, a de so Ẹdo. Uwẹ wẹ mwẹ ru ẹre, a ru iyobọ ne ọmwa, ẹ ọ si eni ye yọ mwẹ egbe na. Wẹ a ku ẹmwẹ yo, a yọ ọmwa gha duẹki olabodo. Gha deba, a deba khuẹ, uyẹn yi, igho ne u ku ẹmwẹ mwẹ vbe ẹkpo ne u vbe koko hin, u vbe lu ẹre ye imọto fo. Ena ya fẹfẹfẹ ọzẹ ne I na fẹko zin egbe ọghomwẹ, a i ko miẹn, a i ko miẹn wẹ Osanobua vbe ọghẹ. Osa vbe ọghẹ. Kakabọ mwẹ o, ẹmwẹ obẹ na si mwẹ, ẹmwẹ Osa ma vbe ọghẹ. Agbọn ogi iran ukhiọn mwẹ na, ne uwẹ ye na. Ẹ Osa hẹn na vbe ọghẹ. Ya rhie emwi tila, isẹ ba do obọ fiẹn rhunmwuda uhia mẹ. Ẹni oghe. Fiẹn. Ẹghẹ nọ. Ẹghẹ nọ. Ayọnrẹn wa danmwẹ, a gba nọ. Ẹ ò danmwẹ rẹ. Wa lẹ. Alẹ, alẹ. Okhuo na te iran vbe iran, ẹ wa ya gu dẹ. Eyi ọvbe. Igho si udire. Ọ ma da ghi ka ayọnrẹn ọmwa si da o, ne igho ghẹ kpo. Ọ ma, igho si udire. Dọlegbe muẹn, dọlegbe muẹn. Iran egbe suẹ ma wẹ tila. Dọlegbe muẹn, mẹ da vbe. O ru ẹ ma se o. Igho si udire. Ọ ma da ghi ka ayọnrẹn ọmwa si da, ne igho ghẹ kpo. Ogogo ma wẹ ne ọvbokhan ghẹ fo da. Igho si udire, ọ ma da ghi ka ayọnrẹn ọmwa si da, ne igho ghẹ fo. Ọ ma o, igho si udire. Dọvbe a ni tobọ mwẹ muẹn. Ya ju wa ka bọ mu aro ye mwẹ ẹsẹsẹ. Mo jọ ivbi ya kekere. Very good. Sẹ wẹ. Ye. Khian unu do akhuẹ. Ye dee. Ẹhẹn, Sasogie. Ṣé wẹ Frank? No. Wẹ rhie nọmba ẹmwẹ? I ma họn yu. Wọ́n wà ẹ bá. Okay. Wa wẹ ya gu mwẹ tie. Wẹ ka vbe gba mẹ sa wọn nẹ, ọ na kue Frank. Iye rhunmwuda na dee. Yeah, no, you know. Wa wẹ, ojo. Ẹ ya wẹ. Emaruwa. We are fine. Your friend. Baba. Ọwa nene uwa bọ khẹ mwẹ ọga nọ. Baba, ẹghẹ yọ gbe wẹ sẹ. Osa wẹ so ye mẹ. Baba, ne I na rre na, ẹmwẹ Frank ọ wa ya mwẹ ya rre. Mẹ wẹ zẹ vbe erha mwẹ, I ke a wẹ emwi kemwi, ọ khẹke ne I gu wẹ ra rẹn. Wẹ so ye, agbọn a ma ruẹ. Sẹ baba. Ufie nẹ, ugbọ nẹ, ọmọ ne ọ gha digi ogbẹ yi, ọ i kẹ. Igbo dan yo yeye. Emwi ọkpa ne I gha tama ruẹ. Wa ghe otọ rhie owẹ yi, ẹwẹnwẹn. Sẹwi. Ye. Oredian. Ikọye. Ivie evbare ye evba nẹ, ne u khian rhunmwuda do ya rre. Ye dee, ma vbe erha mwẹ gist. Ọye. Te I khian mu ekpa gha rrie ẹvbo, wa ghe. Ya rrie evbare nẹ, a zẹ kpata. Ẹsẹ daddy. Wẹ. Ẹdẹ. Ẹdẹ, ọ sunu. Ẹdẹ. Ọ sunu. Frankie a hu mwẹ. Ẹdẹ, vbe a khian ẹ? Ọni wẹ na wa ure ure ba na. Girl, everything that has a beginning also have an end. Vbọ nian mi? Yeah, I have an idea. Sokpan ọkpa nọ, the boy now, he collects money. Money. Ẹdẹ, sẹ igho ne ọ rrọọ ẹ, tama mwẹ vbe a khian ẹ. Wẹ jere a? U jere? Ẹghẹ I na bu wẹ a do, I na do tama wẹ, emwi ne I tama wẹ, ọmwa ne ọ ta ma mwẹ. Gia boy, ẹdẹ ki na. Hey, ebo ni? Ẹhẹn, gia boy nian. Ẹhẹn. Gia boy. Àwa mi ri ya wa sẹ. Wa ya mi o. Ami ti wa khian nian. Bẹjẹ hẹ na. Gia khian na. Wa ni mu ẹko nian. Ẹdẹ, Ẹdẹ giẹgiẹ. Ẹdẹ giẹgiẹ, vbe Frankie ta na. Ho. Ẹdẹ mẹ vbene ọ ye mwẹ. Ẹdẹ. La giẹgiẹ. Ọ sẹ mwẹ kpo ẹ. Ọ i mẹ wa ta, eh? Wa unu gele ẹmwẹ dinmwi, u nẹ Ẹdẹ. Ẹdẹ hẹn mwẹ, iwinna mwẹ wa clean. Ọ ma, wẹ sẹ, sokpan la wowo. No ka ni ka wa gualọ, ọ the girl's phone number, very important. Ọghe phone number ni, ọ wa lọghọ, ma yi ghe ne ọ gba ẹre ni khin. Wa ghẹ gbe okhuo. A wẹ te a ma miẹn nene the number. E number ghe ma de important vberriọ ni, sokpan I ma gba ta wẹ ghẹ mianmian ni. Ẹdẹ, ẹmwata te nọ, sokpan ọkpa ẹre nọ, igho ne uwa rhie mẹ, ọ ma sẹ yan, igho ni ma sẹ. Ọ ma, ya rhie 2000 ba wẹ, sokpan la wowo, gie wa ye vbene a tae. Problem rọ. Mi. Problem rọ. Ọ ma. Ọ ma. Okay, wẹ sẹ. All right. Ẹdẹ. Uwẹ mẹ kpo. Frankie ne ọ wegbe. Ibiẹka ya vbo? Iran tama mwẹ ẹghẹ ne I na rre ẹvbo ebo vbe odọ ni wẹẹ ọdafẹn ikhuo Ẹdo ya, ẹre u khin. Mummy, ohan gu mwẹ danmwẹ ẹn. I gha danmwẹ ẹn, I ra wua. U miẹn kue Frankie ne u tama mwẹ, inu ima nọ. Mummy mẹ, I gha gele gha mu si okhuo dandandan. No, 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 no. It's normal. Sokpan iran ma fuẹn ba ẹro mwẹ fo. Ọnii ne ọ gu ma ya mwẹ yi nian. Ọ dẹn ya egbe, irẹn vbe ohan khian gu ẹre danmwẹ. Emwi ya ye na. Ọ ye ẹse, vbene uwa bighi wẹ na, ẹko ya wa sẹ wọn yẹn. Wẹ sẹ. Te wẹ ne ima die emwa na, ne ima do miẹn eke na guan. Uhunmwu ne u gie mwẹ re Frank, I rre nẹ. Wa khian ghi ru mwẹ hẹ. Te u khian do mu igho yọ mwẹ ọmwa, te u khian ka do miẹn egbe mwẹ nẹ. Wẹ ọ khian te ne a khian ka ru vbọ, sokpan ẹ i rhie ima vbe ruẹ gba ta. Ẹmwata nọ, uwẹ wẹ erhan na dẹ yan erhan, ne ọ ke ukhunmwu a ka fian, a ke fian ne ọ ke ototọ. Ẹmwata ni khin. Ọ ma, ne u rhirhi kha iyobọ mẹ. Ma wẹ ma gba ya miẹn evbare iye vbe akhuẹ ne I ya tu iran. Ya wan ni. Frankie. Oyo. Emwi ọmwa na ya gie ruẹ. Wa rre owa, I wa ru ye ẹdẹdẹ gbe. Wẹ vbe ni tota na nia, ko ya rhie mwẹ. Kọmọ mi wan yọn wẹ nia. Abi emu nuẹn. Kọmọ mi. Cheers, mommy. Yọ, ẹ wo kere. Maureen. Maje. Mommy, I dey hear me for. Sọkan. Ma? Frank vbe ya mwẹ na. Ẹi mi nua, ọmwa vbe rẹn. Mommy, ekhue ma gie Frank do miẹn wẹ. Ẹmwata. Mẹ ọ ghi ekhue ne ọ ghi mu Frank na. Lare, ọ khẹke ne u gue Frank rẹn wẹẹ ne ọ miẹn ọmwa ban, a i mu egbe lẹre ma rẹn. Mommy, ka tama ẹre vbe ẹdẹrriọ, ekhue ma gie ẹre do miẹn wẹ, ọ rre. Ẹ wo rre na, ọ rre do miẹn. Ẹmwata. Mani ahian. Mommy, wa miẹn Frank rẹ. Ọmọ mẹ bo ne I ya yo nọ. Ije. Mommy, ti rẹ ba. Are, wẹ rrie evba ne kita nene ẹse? Ẹo, mẹ rrie evba nẹ. Wa ghi. Gẹgẹ ya rrie evba nẹ. Ma i value kita ni sẹ. Ọ vbe nana. Na, u miẹn Frank? Ikpẹdẹ a ye ne mẹ miẹn Frank. Ikpẹdẹ a? Ọ wa ma ne Frank. Ọmọ wẹ sẹ? Okay, bye bye. Ọ sẹ a ye. Ẹ o. Ẹmwata gele nọ wẹ, Italo ni, ọ wa khuẹ Frank ye owa. Oghọta, orhu eva tu, wẹ Frank ni. Daddy, Daddy, ọ sunu nẹ. Ọ sunu. Daddy, ọ sunu nẹ. Mọ khin. Ẹ o. Italo ni tama wẹ ni. Ọ wa khuẹ Frank ye owa vbene I wa gu ẹre guan na o, Daddy. Ẹ o. Ọ wẹ Frank ye owa. Iye, ọghe mwẹ fo. Ede wa sẹ. Daddy, ikpẹdẹ a ye ne mẹ miẹn Frank vbe aro. That's good. Iran sẹ ka nẹ. Ọ gia ye dia. Ẹ o. Na dia ẹnẹ. Ọ ye gia ye vbe okhuo a. Ẹ o. Sọdọ amẹ. Emwi ne ọ khin. Ye obọ kan wẹ. Ne u ya kan te ọ kha wẹ. Afianma ne ọ fian mu ne otọ da yi. Afianma ne ọ fian mu ne otọ da yi. Diguẹ ne u le erhunmwu. Gia ne erhunmwu baba. Gia ne erhunmwu baba, Frank a wi mwẹ, gia ne erhunmwu baba. Eni Jesu. Ọmwa. Vbe eni Jesu. Amen. Baba. Amen. I wẹ ne u khu ẹre rua, Amen. Say push and go. Amen. Baba, wọ ta ẹre bi kẹrẹ, u viẹn ke esu gie vbọ. Ya mu eha rre ugie. Wẹ ọvbokhan ne ọ ya vbe viọ ighe ruẹ, u sẹ lẹ gba, u sẹ lẹ. Sẹ lẹ ọmọ na gbọ na vbe eni Jesu Kristi. Ọ vbe ye wa baba. Ee, ya ghala. Ee, ya ghala wẹ. Ee, ya ghala wẹ. Hey! Ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀. Amen. Ee, ya ghala wẹ. Ee, ya ghala wẹ. Jesu rẹ sagua, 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 sagua. Amen. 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 Jesu rẹ sagua ni Jesu. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Thank you, Father. Bless you. Thank you, Lord. Bless you. In Jesus' name I pray. Amen. Hey! Jesu vbe ta nian wẹẹ, emwi ne ọ wegbe, a ya khian erhunmwu ne ọ wegbe. Ọtẹn mwẹ, emwi ne ọ wegbe, a ya winna iwinna na. Amen. You need to do 3 days all night fasting to separate their relationship. Wẹ ta na? Isi de ka kpa nu zọlọ ise họre. Ẹo. Wa wọ zọlọ ise họre. Ih, baba. Ehe, a miẹn ọnii. Iya. Vbene u khian zọ sẹ ọre. Ẹ ọse wẹ nọ, tota. Gha ma wẹ ọ gbe iwẹn. Unu guẹ khian. Unu ya khian ne u fi ọkùnrin. What's it, Daddy? Daddy, what's it? Yeah. Come on. I wa khian nia. What's it? Oh. Jehovah Jireh. Ọna ma miẹn vbe ẹvbo ebo na vbe ẹdẹ owa. Frank, ọna gha rre ẹvbo ebo vbene ọ kherhe sẹ na, a gha gha nọ, a i sẹtin dọe. Avbe na khin na, ọnii la ide. Hello? Hello. Aruviẹn. U ma ghi miẹn nọmba mwẹ. Ọ ma mẹ nọ, Sọkẹ nọ. La ye ne I miẹn baba na. Wẹ sẹtin miẹn mwẹ baba na, I rre owa. Buau. I wu sẹtin miẹn mwẹ. Ọ ma dẹghẹ hẹn wẹ ne u fo. Oko, iran wẹ wẹ do mu imẹ rria. Frank, vbe a na yin emwi na ẹre? Frank, no be so. Ẹ vberriọ. Gẹe, ne I khama ruẹ, de u mwẹ ma gbọn unu ne u tama mwẹ, zẹgiẹ fian phone na. Ne Frank fian phone na. Frank. Honey, I'm sorry. Anehe. Ẹzẹ yọ ẹre, ovbi ọtẹn mwẹ ne okhuo ni kherhe. Ọ wẹ irẹn rre owa mwẹ, irẹn mudia khẹ mwẹ, I khama ghi rre owa mwẹ. Wa ghi mọtọ ma mẹ ya rrie owa na. Ọni wẹ vbe van nọ yi, u vbe fẹko time. I khama o, dẹgbe, I khama mwẹ wẹ ne a die owa. Ọ kue nene. Abọ, abọ wa vbe se. Frank, rhie mẹ na. Evian nuẹn, vbe kpasẹ mwẹ. Frank. Ya khian lovbiẹ. Rhie picture ye wẹ. Ya vbe ayọ rre David do picture wẹ mummy. Ya vbe ayọ rre David do vbe. Ekhọe mwẹ ya wa miẹn miẹn. I miẹn wẹ nene nian. Ekhọe mwẹ wẹ ne I rriọ. I sẹtin rriọ, rriọ. Frank. You know I love you. Mummy, mo se gbe. Frank. Mummy. Mu egbe nẹ. Mummy, ma vbe Frank khian gba ya tuẹ ra vbe iye. Emwi mwẹ. Ọ khẹke vbene u gele rre na, ne u sẹ evba ya miẹn iran. Mummy. Mummy, erha mwẹ a rre, tama ẹre wẹ I dee o. Wa ẹko ma họn. Wa take care. Wa rere o. Hello. Aruviẹn. Mẹ Isọkẹn nọ. Wa wa ro ne imẹ ru ẹghẹ gui, ẹko wa rhie obọ ye Frank ẹkun rre. Du emwi ta na, rhunmwuda e Frank ẹ i miẹn owo ne ovbi akota vbene uwẹ ye ya oyi. Wa wẹ ẹ o, ghe euro ne u mwẹ ghe ọzọ. Ya tama wẹ wẹ, mẹ suẹn afian dollar ya de emwi nẹ euro kere. Wẹ kue de vbe zẹ vbe iyo yeye wẹ rrie ẹvbo ebo. My friend, what is the meaning of this? I'll explain better to you. E Frank, ma wẹ mẹ wẹ. Ọ sẹ ne ọ na rhie nọmba wẹ mẹ, ne I ya tie wẹ, ne I gu irẹn tama wẹ. Ne u la uwu, ne u rhie obọ ye ẹkun rre. Idiot. Ọ wa ye piripiri ye ọmwa o. Akọlu wẹ na, vbọ sunu? Ẹ o. Te film na ma clear, te ọ ma end ise. Wẹ gu mẹ guan. Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Wẹ emwi rhọkpa. Ẹhẹn, tama ọtuẹn. Wẹ ne ọ wẹ egbe call mwẹ. So that emwi ne ọ viọ rre ne viọ ne uwa, mẹ i understand emwi ne ọ ya. gie mwẹ ẹre. U nọ call mwẹ, ne ọ tama mwẹ ne a viọ mwẹ ma. Okay. 080 566 37 485. Continue. Hello, Sọkẹn. Mẹ Ẹdẹki nọ, mẹ nọ Ẹdẹki. Ovbi uhunmwu dan ni wa da wa ladian owa na. Ọ da wa ladian na, I ya ye odọ Frank ọ rrie. Ọ da wa ladian na, ovbi uhunmwu dan nọ, yes. I khama erha ni ghe ọ họn ukpo ne ọ gbe kan mwẹ. Okay. Frank. Frank. Hello, my darling. You are looking take away. Wa te si obọ ẹgo gie kekere. Frank, do ọvbokhan ne u rhie phone number mwẹ na. Enọ bu wẹ. Frank, wẹ na rhie phone number imẹ ne ọvbokhan uwẹ. Ne ọ ya ro vbiẹ mwẹ after all I did for you, Frank. I ma understand. Can somebody tell me what is going on here? Ẹ dẹ siẹn. I am your one and only wife. Are you mad? Look at this thing. God, the devil is at work. Let me correct you, my dear. Frank is not your husband. Eh? Lai, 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 lai. Where? Ọ nene oje kia. Hey, hey. Ugbọ vbe ohun. Emọ mi mẹ wẹ gbugbo vbe yo. U lẹ wo bi du wọn. Abigwa nọ mu bi yua o. Emọ mi wẹ gele nọ. Imẹ ghe rhunmwuda emọ mi wẹ, ọ na kpanọ ẹko egbe ẹsẹ. Lare ni tama du ma rẹn nu eje. Edozo vbe ghi ẹti gbiẹ. So, ọ ghi ma wẹ, it's for better, for worse. Frank. Mommy. Frank! Mommy. I am very disappointed in you. And for you, little girl, a Frank Mose, igho mwẹ nọ. E Frank gha rhie evbare mẹ nọ, ukpọn, ibata, igho mwẹ nọ. I ma nọ wẹ. Ọ wọ suẹn, a ka miẹn ẹdẹ idẹ. Frank! Ọmọ nọ ta. Igho nuẹn ghi re lo nuẹn. Ọe, ne u rhie ye emwi mwẹ gu ẹre vbe owa. See you. Mommy, mommy. Bye bye. Mommy. Frank! A tún bẹ okhuo ọkàn mẹnẹ. Rẹ moto nu gia kpa. Ao, di moto na la. Ẹ ra di moto ni mẹ. Ha? Rẹ moto. Ọkọ náà tó sẹ́kùn lọ má bẹ̀, ẹ wọ́n bá yọ bá kùn ẹ náà. Wọ́n gẹ dọ́tọ̀ ká mà wẹ́ ní ẹgúgú bíẹ́. Ẹ wọ́n náà wọ́n nu yé gbégbá gẹ́gẹ́ yọ̀ wá. Ghodẹ. Frank. Ẹsẹbanyi, ota na tẹ. Imoto nu mu. Frank, Italo kpa nẹ, ẹ do lose emwi eva. U sẹtin khama mwẹ igho ni nọ wẹ ghi rhie gu mwẹ. Rhunmwuda I ghi mu nian, ugbẹn vbe u ya mwẹ khian ẹguọgua fi owa nẹ, ne I ghi mu, ọ kẹkẹ ne u gha rhie igho gu mwẹ ne I ya rhie evbare ne ọ miẹn miẹn. Igho ni balọ gie Frank, ọ ma da mwẹ. For good 3 years, na khian ghi erha mwẹ kevbe iye mwẹ ba mwẹ Frank. Frank gha nọ mwẹ igho, ma miẹn rhie giẹ. Ọ ye te I khian mwẹ emwi, inian ọ wa gbe mwẹ. Ah, ọghe ọvbokhan ne ọ rrọọ, ofẹn ni khin, I gha tama ẹn wẹẹ, ẹvbo mafia kere. Ah. Ẹsewi. Daddy. Wẹ gbo na viẹ? Ẹmwẹ ọkpa. That's good. Good, good, good. Iye Ẹsewi! Iye Ẹsewi na! Sir. Come here. Iye mwẹ nọ yan. Gẹe, ẹmwẹ Frank ma na si ẹzọ ne okhuo ye uwa winna owa na, I ma ye uwa winna. Ehe. Ne ọ yan ẹvbo sunu. U nọ mota. Uwẹ ne mota, wẹ ma dẹ uwẹ vbe gie siẹn kua ba Frank. My own daughter. Sewi. Ne ọ kere bọle. Ẹ Frank wa lele na. Sewi. Eh? Good. Vbọ sunu? Osasogie! Osasogie rre evba! Sir. Come here. Ade, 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 ade. Ya do righo, wẹ Frank. Wẹ ne ọ wa gbe ẹvbo khian bu mwẹ die evba right now. Oh, Daddy, no need. Wẹ si orhiọn oko. Daddy is all over. Frank ma sẹ ne a wu ba mẹ. Good. It better be so. It better be so, my dear. Nothing in your life. I wẹ gbe mi wẹ mi Frank in this house. Ovbi mẹ ne ọ kẹ vbe bọre, ẹ ọ kpẹ wa si ẹmẹ lo rẹ na. I will tell that so-called Frank that I'm a confirmed retired police commissioner. Mind very self. Amọnọ mose, amọnọ mose, na guẹra vbe iyamu. Amọnọ mose ghẹ miẹn emwi te egbe ne ọ fian. Erriọ vbe agbọn na wa ye ọna o, eh. Hello, baby girl, what's up? Get inside the car. Get inside, my friend. Yo. Ish, quiet. Move. No me. Get in. Shut up your mouth. Dem dey drill you. Fine girl like this dey cry. No dey cry, baby. You never see. Imego, imego, wa pele. You never see. Shut up. This babe too fine. Why you dey cry? Eh? Madam, good day. Good day, sir. We are policemen. Where is Frank? Frank? Never see Frank since 3 days. Can you please show us his room? That na room. Officer, check the room. Officer. Excuse me, madam. Just a minute. Madam, you do me a favor. When Frank comes, give this note to him. Tell him to report himself at the police headquarters. Okay? Okay. Thank you. Frank? Let's go. Emwi khian ru nian, I ya yọ nuan ya ta ẹmwata. I ya plug ayọn, e plug ẹre ne ọ tọn, ẹ mu ẹtuẹn gbe, I ya yọ agbọn. Wa ka do ma ẹse uwa. Miẹn. Wọn ma na. Iran. Good. Vbọ khin wẹ? Rhunmwuda ọnii, uwa ma de. You don't teach me my job here. Ọgua mọ jọ, bọla kpa yi na, let me do my job. I wẹ vbọ khin wẹ, ọ nọ mwẹ wẹ, ọnii mẹ nọ wẹ. Ma gualọ otọ ẹre sorry, ọ wẹ te uwa zẹ egbe ọse. Ọse mwẹ ka nọ, sokpan ma ghi rrọọ. Wa ghi rrọọ, that's good. Vbọ ghi si ẹzọ ne uwa, ke ovbi ẹghẹ kherhe gha dee na? Ọ wa vbe khan mwẹ. Ọ wa khan mwẹ. Ọnii ma gualọ otọ ẹre na. Ọ mwẹ ikpẹdẹ a gha dee na, ọ i kpa owa rre, a ma miẹn. Ọ wẹ, ọ wẹ irẹn dee. Mẹ, ẹ wa mẹ o, wa ho wa gha dee. Sergeant! Sir. Okpia na ma ru ne ọ ta ẹmwata. Mu ẹre khian. Ya plug ayọn ni mẹ. Okay, sir. Vbene u ma na ru ne u ta ẹmwata nii, ayọn ne ọ tọn nii, a ya mu papa wẹ wẹ. Lele. Let's come in. Ẹ o, wẹ de amugbe vbe ẹghẹ na, ma kẹkẹ na kpẹ vbe egbe nẹ. Yes, call me as from 1. Yes, as from 1. Okay now. Ọma nia. Wẹ sẹ. Pardon. Pardon. Dọmọ, sir. Akoyo. Ọgolakpa ne ọ yo sẹ, ẹ ma kẹrriọ. Olakpa ma khin. I deghẹ uwa ni sin. Dọmọ. I have no problem. Problem i rrọọ, sir. Ọ mwẹ ẹmwẹ eso ne ima rhunmwuda ẹre rre, ma gualọ otọ ẹre ne ọ kan owẹ na tie ẹse wẹ, ẹ ma rhunmwuda ẹre mwa, sir. Ẹse wẹ ru imẹ nian, ẹ i rre owa nẹ, ẹ i ho na ye ẹvbo ebo ye kpa nẹ. Dọmọ, sir. With all due respect, sir, ma gha tie aro ne u lele ima rrie ọgua ghi ma, da ọmọ te eso ne ima gha tie aro ne u rhie ewanniẹn mwẹ yi. Dọmọ, sir, with all due respect. Wa khama vbe uwa ghẹ, I gha do miẹn. Dọmọ, sir. Dọmọ. Tama oyi wa kọ uwu esẹ ma na. Emwi gha tama tama. Okay. Officer, wa gbe wa. Ee, wa kọ. La oru ne ọ rre emwa, ẹ mu evbare gie. A tie ni owu. E Frank a tie. Okay, e boy ni ma mu rre ẹdẹrọ. E Frank, iye ra hin. That stubborn boy. Never ever. Kie, kie. Rọ use vbọ. Madam, danmwẹ. Guẹ. Ma, forget. Madam, ya gualọ eke ota ye evba, vbe ẹho ne ọ ma la mwẹ egbe, a wo wa biẹ ọmwa agbọn wa biẹ, ya gualọ eke ota ye odọ. Brother, wa khuẹnnẹ mwẹ, brother. I wẹ igho rọ wẹ gbo la, la wo. Iwinna igho wẹ ma mu mwẹ. Brother. Brother! Wẹ, te I wẹ ne I do le emwa na tama wẹ, wẹ, eya, ọ sẹ ọmwa ne a sẹ ọmwa. U gha gu mwẹ gu ẹzọ otọ, u sẹtin miẹn mwẹ rẹn, sokpan u na gu mwẹ sinmwi ọdọ, a ma rẹn sẹ, ẹ i nọ nuẹn. Rhunmwuda igho kherhe ne ọ lele uwẹ rre, ẹ i gbe na muẹn. Ọzọ. Vbene I ye na, I gha wu rhunmwuda Frank, odẹ ẹmwata ẹ i wu yi. Ọ mẹ obọ ya wu, my dear. I khian ẹtin ye ekhue miẹn uwẹn re. I khian vbe ẹtin sẹ Frank ra nuẹn, ọmwa ne ọ ma khakha ye emwi ne ọ sẹ egbe rhunmwuda ohan. A gha zẹ ne emwi yọ ye ẹvbo, ọ ya vbiẹ gbe uwẹ sẹ miẹn. Ọsẹdo. Koyọ. Wẹ mẹ miẹn rhọkpa. Ojekia. Sẹ, uwẹ viẹ dee, wẹ mẹ miẹn rhọkpa. Oga police. Dimu ne gba wa khian kha wa mobọ ye ẹvbo na yi. Ah, ikpẹdẹ a dee, wa ma sẹtin gualọ otọ emwi ne ọ vbe ovbi mwẹ. Hey, it's a pity. U miẹn wa ya ku na. Hey. Madam, jurriọ wẹ sotọ. Jurriọ wẹ sotọ. Information that wa si ma obọ na khare wẹ, amẹ igbọnmwa vberriọ vbe uncompleted building. And avbe boys ne khian nẹ, iran khian ya ghẹ ẹre. So wa gie irun wa sotọ. Ẹmwata, go my dear. Ọ gha gberra ẹre na, I ma na miẹn ovbi mwẹ, I ma na miẹn ovbi mwẹ. Te I khian make sure wẹ I ba wẹ wu. Ya khama ẹre ne I wo khuo, ẹ i khin. Wẹ. Madam, ma i sẹ vberriọ, mẹ vbe promise wẹ wẹ, ke emwa na ya fi akhuẹ, eke ne uwẹ rhirhi a ye vbe ẹvbo na, mẹ tobọ a gualọ ẹre ladian. Better. Rere wẹ wẹ nian. Wẹ rere wẹ nian. Wa gualọ ovbi mwẹ, wa rhie mẹ. But I promise you, no. Shut up! Ye ma o. Yeah. Mi no be yọyọ. Ulẹ. Zẹka koko ẹ. Wẹ wẹ ni ya wẹ. Ya ya gbe wa gba gba. Boyo. Aya tie. Mu mẹ. Yeah. Ye nọ yi ẹ. Hello. Hello, mommy. Here. Hello. Sakẹ. Madam, danmwẹ mwẹ ẹse, kakabọ danmwẹ vbọ. Wa ho ne u ya ọkan ruẹ, u ya mu 500,000, the Ghana must go. U mu ye junction Akasẹ, Akeso wẹwẹ. Erriọ nọ. Hello. Hello. Go, ọ wa wa da call mwẹ na. Kha wẹ ne I mu 500,000 ye Ghana must go. Ne I ya mu ye junction ne ọ dia kọkpọn owa mwẹ. Junction. Go, wẹ khama ẹ ma miẹn ovbi mwẹ. Wẹ khama ẹ ma miẹn ovbi mwẹ. Wẹ, ne uwa ya gualọ ovbi mwẹ rhie mẹ. You are sitting down here telling me where your boys are in control. Get out! Ọni ẹzẹ yọ ẹre, erha iran wa duẹ, iran gha rhie igho nẹ. Iran igho ne iran winna iwinna na mu ne iran nẹ, erha iran wa duẹ. Ọna khian khian kpọ ẹre, ovbi mẹ, kpọkpa. Sẹ ghi gbe wọn na. Undẹ gha ti ladian. Erha tọ mọ ti ye. Wọn nẹ gbe. Evba ne ima mu ne kita ẹre owa. Everybody freeze! You move, I move you. Police. Police. Oh! Sorry. Báyìí ni ẹ kú wa. Oya, move. Oya, move. You move, I move you. Oya, move. Police. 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 Ẹ jẹ́ mi lọ. Ẹ bẹ̀rẹ̀ sí ọ̀la. Ẹ jẹ́ lọ wá wá. Ọ pẹ́ wa gbọ́n. Ẹni fà kí kú ẹ. Abialele, amọnamose, amọnamose, na gberra vbe iyamu, amọnamose gie miẹn emwi te egbe ne ọ fia ua, erriọ ma gbọn na wa ye ọna o. Abialele, amọnamose, amọnamose, na gberra vbe iyamu, amọnamose gie miẹn emwi te egbe ne ọ fia ua, erriọ ma gbọn na wa. Amanamose, na gberra emwi ya mu. Amanamose, gie miẹn emwi te egbe ne ọ fia o.